Regarde-toi, traître fourbe, renard, faible félon, prêcheur putride, prétentieux poltron. Regarde-toi et souffre. Ses lèvres en forme de serpe mettent les autres en pièces. Elle les tranche d'un rictus supérieur, oubliant de rire de cette triste farce, la trace grotesque de sombre turpitude. Satisfait de peu, petit, perclus, reclus, tordu, on se pâmerait devant tant de suffisance. Dirons-nous un jour, j'ai connu le dégoût de moi-même avant de naître. Par contraste, ayant fait le choix, ayant vu la laideur et le spectre de notre silhouette cachée, dirons-nous un jour, je tiens cette faux, je sème la mort, je suis celui qui assèche les fleuves et fait monter les océans, je n'ai besoin de personne pour crucifier mon prochain. Je suis le bras armé de la guerre, je suis l'insulte, la médiocrité, je suis l'esclave, le bourreau, le tombeau. C'est moi qui l'ai ouvert d'une main molle et absente pour y entasser le scandale de mon insouciance. Oserons-nous clamer ce meurtre par l'autre? C'est moi qui l'ai commis par mon absence, ma bêtise, ma brutalité, mon avidité, ma cupidité, ou pire, mon indifférence. Tout ce que nous aurions pu faire et que nous n'avons pas fait par lâcheté, par paresse, par nonchalance, par naïveté complice est le terreau de la désolation. Celui qui vous ressemble est là, tout près. Le mien aussi. Je sens son souffle nauséabond et salutaire sur mon visage. Comment l'ignorer? Autant nier que j'ai une ombre. Il n'y a plus d'hospice, plus de repos. Il ne nous reste que le choix véritable de l'amour. Par contraste, lorsqu'ayant franchi le seuil mystérieux de l'être et de l'art, nous cherchons, par-delà les champs de l'angoisse, ce que nous sommes, accrochés désespérément, accrochés au fil ténu, fragile de la conscience et de l'acte. Le voici. Par la magie de cette dianoïa, soulevant le voile sur un vaste champ désert et nu. La scène, il parle. Ceci est un théâtre, monsieur. Ça ne se voit pas, non. Il faut être spirituellement aveugle ou absent, ce qui revient au même, pour ne pas être ébahi devant le mystère de l'invisible et des planches. Ici, on officie. Voici le mariage héroïque de l'objet et du sublime, du trivial au sacré. Voici le lieu du rêve éveillé. Sur ce plateau noir, on éclaire les ténèbres avec du feu, du sang et des larmes feintes. Dans la salle, on se pâme, on s'étonne, on s'extasie. Sur scène, des femmes qui font l'amour sentent la transpiration. Elles suent comme des juments au galop en se tordant le cou pour vous donner la face. Sans cette contorsion, monsieur, vous n'auriez pas compris le mystère de cette farce ou de cette strophe essentielle, vitale pour votre humanité. Regardez, ce profil est divin. Il éclaire la rime d'un alexandrin. Le cou se tend, le menton se redresse. C'est la fierté même que l'on voit. Ce n'est pas une image, ce n'est pas une triste copie du monde, non. C'est une révélation. Quand ces lumières pâles posent sur l'espace, le duvet soyeux de l'ambiance et du drame, l'acteur se dédouble, il disparaît, il s'efface. À sa place, on ne voit que la trace incandescente d'une illusion parfaite, l'empreinte divine et pure de l'imagination et du verbe. Approche. Tant que tu me vois, tu n'as rien à craindre. Sinon, tu n'es qu'un âne, et tu seras balayé comme une teigne. Tu ne vaux pas plus que ces cheveux au vent que l'on peigne.
Pour l'univers, ta parole n'est qu'un vent, bruyant, grotesque et odoriférant qui sent l'orage et le désespoir approche. Je suis ta laideur. Je suis le seuil et le secret du théâtre. Tu me regardes et ne fuis pas, quelle audace, alors approche, pose le pied sur cette place. Nous sommes à Rome ou à Carthage, qu'importe, prends ma place et proclame la victoire de la lune et des astres sur l'espace. Crée le temps.